Bisa ditanyakan lagi Mas Tani, apa yang mau dicurahin? Karena mataharinya itu terbit dari Lu tuh membawa virus bengek, lu bengek. udah sembuh. Sembuh. Enggak gitu. Berarti Anjing patek lagi patek. Terus habis itu gua ke rumah temen gua. Gua kayak pas keluar toilet gitu. Hai para Rocky Gerung, dengarkan. Apa kata Bang Miras? Oh iya. Sebetulnya lagi mau narsis. Nyari Anjing sendiri. jauh banget pikiran lu ya Lagi- sampai segitu ya. Oke. Lu lagi capek ya? Lu baru pulang ya dari Thailand? Iya sebenarnya sekali Bang Miras. Batukin dulu aja dah. Gitu. Dah, aman. Ini lagi di bawah. Nih pegang ayam tuh, pegang ayam. Bangsat lu batuk-batuk di sini monyet. Sini. Bro tuh ada GoPro bro, penting ada pesan aja. Hey! Ya Allah! Ada challenge yang emang kita harus ngelakuin itu ya udah. Tapi dalam segi masih bisa ditolerin. Oke, terus? Ya namanya polusi udara di Jakarta tuh. Oke ya, anggap aja DM. Anggap aja DM. Oke, terus Set, nyampe tuh. Cuman mau ke akses mallnya jauh juga. oke, jalannya jauh. Entah yang saya temuin apa. Khawatir sembuhan atau enggak. Tuh. Iya. Baik. Wah. Masih 25, 26. Udah 29 jalan. Masih Tin. Oke. Belum punya pengalaman yang benar-benar real. Saya Ya, nggak apa-apa. Ini role play kedua. Keluarga keluarga lagi di mana sekarang? di rumah. Nah, masalah. Iya udah, orang rumah. Ngomongin soal keluarga. Nah, tadi orang Jawab. udah selesai nih. Iya. Gitu ya? Nah, tidak. Tidak. Ya sudah. Mungkin bisa minggu depan. Iya. Enggak, berdiri baru ngomong. Gaji 500.000 sekarang murah buat lu, Tin. Apa? Setelah dicabut. Lu udah swipe belum? Udah, non reaktif. Soalnya Abu-abu. Programnya ya. Yuk. Nah, minuman. Kalau lagi kayak begini gue kabur. Enggak, lu ngapain tadi? Sama gue belum batuk. Kenapa lu batuk so imut anjing. Minum. Kok di kasur berdiri ya? Yang warna kuning. Lengkapnya? Minum dulu. Iya. Saya Tante Erni. Ada siapa yang lewat ya? Tanya dong. Mungkin Mas Del bisa jawab kali. Dia jenglot tuh bersihin. Udah. Nggak tahu. Ya, akan jawabannya juga akan dua kata juga. Lanjut ya. Itu tadi Itu konter buat naruh-naruh kartu. Iya, makanya. Nih. Napas lagi. Kirain ngomong.
Udah. Bahkan sampai episode terakhir. Kalau makan jangan nafas, bangsat. Beda cuman. Lu narik napas mulu, mending narik bajai ketahuan. Enggak, beda.